PK channel pothaminasi khaminasi channel asibu miyeng tabiriba khwai khudimakpu ahan mamaktada taram noksari amadi ikokno na khurumjari channel asina chayol khudingi nomaijing numit khudingi thamjaba chayol gi rasifol da ngasi August ki tang 8 dagina August ki tang 15 fawbagi oiba chayol gi rasifol khudol tamjage miyeng taminasi loinana miyamda thamjaningba wafam amatang nolukna hangatsage ngasi asi ay yumgi oiba asin makhara leibana maram oraga matam chana miyamda chayol gi rasifol asi khudol tamjaba ngamjadre masigi damak khorang ngaibiriba amadi chayol gi rasifol ba thawai hapiriba amadi PK channel gi subscribers sing amadi viewers sing khoi kuding na asoi basigi damak ngakpi nabagi damak nolukna hangasari hojik miyamda khudol tamjarage ngasigi chayol gi rasifol yeng taminasi ahan bada mes tang mapandagi taramathoi fawbugi manungda thajadaba maphamdagi sel fangani nungaiba paw tagani imung manung santi oigani anoba I paw khomjinba togani afaba marup unagani tang tarani thoidagi taramanga fawbugi manungda lamda chatpa kaide wanomba wahi nungsigani karbaldi mayai oigani aduga imung manung sengbat sagat pangamgani mahi fazana adumak tawgani pakhang le sabi singi oinadi haina singnagani ani subda bris lokhachage tang mapandagi taramathoi fawbugi manungda anoba paw tagani lairik fongani laitin gi thabakta pukning sangani wanombada mamaida mai pai subanomba kanagani tang tarani thoidagi taramanga fawbugi manungda mingonda leikiba sel fangi panduna leikiba sel fangi sel di makhong adamak pali pochei lepsili mahigi oinadi akaiba leite pakhang le sabigi oinadi thungnagani ahum subada mithun tang mapandagi taramathoi fawbugi manungda lamda satuna anoba mari mata marup mapang unai sel makhong pali anoba paw tai mathau singani thodok yamgani tang tarani thoidagi taramanga fawbugi manungda imung manung semjin sajingani karbar toba saukhatkani pochei lepsingani fam hongdo hongjin togani mahigi oinadi kaide pakhang le sabigi oinadi thungnai karkat tang mapandagi tamathoi fawbugi manungda mathau yamna chingani thodok yamgani laitin gi thabakta pukning sangani sayen gi karbar da sel mangani wakhal ga thabakka manaroi tang tarani thoidagi taramanga fawbugi manungda lamda chatpa anoba marup unagani sel makhong panba matam oigani thabak mafam hongi mahigi oinadi kaide pakhang le sabigi oinadi thungnai mathangda laukatsage singha tang mapandagi taramathoi fawbugi manungda lamda chatpa anoba marup unaba matam oi imung manunggi mi singda pendaba leigani haukhiba thabakki wakhal nungairoi fam hongi tang tarani thoidagi taramanga fawbugi manungda sayengi karbarda sel mangi mina kalai marupna yeknaba oli mathau silli kanaba watli mahigi oinadi sarak sahing tawi pakhang le sabigi oinadi sakri tawnai kanya tang mapandagi taramathoi fawbugi manungda sel makhong pangani subanomba khajik khajik kanagani karbar tawba khara tongani fam hongani ningba thungba watgani tang tarani thoidagi taramanga fawbugi manungda lamda chatpa mathau sinba thodok yamba oigani wanomba sakri thangani imung manung semjin sajingani mahigi oinadi tapi pakhang le sabigi oinadi muknai tulla tang mapandagi taramathoi fawbugi manungda mingonda leikiba sel fangani thika tawba kanagani
मरुप मपांगना उपाय तौगनी सेमगत सागत पंगमगनी करबार तौबा कानगनी मीनसु सांबीगनी तांग तरानी थोइदगी तरा मंगा फौबगी मनुंगदा लमद चटपा कायदे लमतु येंगबा चटली मथौ सिल्ली सेल मखोंग पाली महिगी ओइनदी अकाइबा लेते पाखंग लेसाबीगी ओइनदी थुंगनै ब्रेसेक तांग मापनदगी तरामाथोई फौबगी मनुंगदा सेल फंगलगा हेन चटपा मतम ओय सूब नोंबा थिका तौबा करबार तौबदी कानगनी निंगबा थुंगबदी वाटली तांग तरानिथोइदगी तरामंगा फौबगी मनुंगदा वनोंबा चक्री थांगी फम होंगी मीना येंगसिली येकनबा यामी चेक्सिनबा फै तुसिनबा पीबा मतम ओय महिदी सक्री थांगी पाखंग लेसाबीगी ओइनदी मरै तौनै धनु तांग मापनदगी तरानिथोई फौबगी मनुंगदा अनौ अनौबा पोचै लैगनी लमतु चटपा कायदे इमुंग मनुंगदा वखल फाउनबा वाटली निंगबा थुंगदबा मतम ओइगनी फम होंगनी वनोंबसु सक्री थांगनी तांग तरानिथोइदगी तरामंगा फौबगी मनुंगदा करबार तौबदा सेल मांगी मीना सेल थौबदगी खतनै इमुंग मनुंग सेमजिन साजिनबा ngamde mahai khara tapkani pakhang lesabi gi oinadi muknagani makar tang mapandagi taramathoy suba nomba karbar toba kanagani mingonda leikiba sel fangani thika toba sel sandopa kanagani wanombada mamaida mai pakani मीना सांबीगनी तांग तरानिथोइदगी तरामंगा फौबगी मनुंगदा इमुंग मनुंग सेमजिन साजनगनी लमद चटपा कायदे फम काबा पीरी अनौबा पोचै मालसांग लेपी महिगी ओइनदी फजना तंबा ngami पाखंग लेसाबीगी ओइनदी लुहोंगी कुंबा तांग मापनदगी तरामाथोई फौबगी मनुंगदा मथौ यामना चिनगनी थौदोक यामगनी सेल मखोंग पानगनी मीना मसक खंगबीगनी वनोंबा माई पाकनी इमुंग मनुंग सेमजिन साजनगनी तांग तरानिथोइदगी तरामंगा फौबगी मनुंगदा लमद चटपा कायदे मीना सांबीगनी मरुप यामगनी सासनगी करबार चौकटली महिदी फजन चथगनी पाखंग लेसाबीगी ओइनदी लुहोंगनी नसीगी सयोलगी राशिफल असि अरोइबदा लौखसरिबसि मिन्ना तांग मापनदगी तरामाथोई फौबगी मनुंगदा वखल यामना यामगनी मथौ यामगनी गारीगी थबक यामना कानगनी फी सना लुपागी करबार चौखटली अनौबा मरुप फंगनी लमद चटपा कायदे इमुंग मनुंग सेमजिन साजनगनी तांग तरानिथोइदगी तरामंगा फौबगी मनुंगदा वनोंबा चक्री थांगनी मरुपना सेल पुखिगनी वखल सागनी सेल मखोंग पानगनी महिगी ओइनदी मयाई ओइगनी पाखंग लेसाबीगी ओइनदी नितिगी वरी साबा फंगनी अरोइबदा मियेंग ताबीखिबा ख्वाई खुदिमकपु थागसबा फोंदोकजरी अमदि पीके चैनल ना इकोनोन खुरुमजरी।